أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja asé 21 30 tarík Októbor 2025. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, onora mundi diyan ekkán matala házir óiyi. Hás gorí asé Arakanor mazé din bodin de asé zong ókkolor doila borila party ókkol loiyaré ar ARSAr mujahid báin loiyaré de asé Mog bái ókkol loiyaré thaime thaime fottí ekkán dinor mazé alhamdulillah beci hom zong ókkolor de héçe dekór onora fottí ekzone. Te de asé añárar mujahidinor torfóttun de asé elan ókkol goródde dehá zar. Fottí ekkán cómor mazé, fottí ekkán thaimor mazé de asé ze ze durot asé, hé durottún táki aró de asé mujahid báin de asé alhamdulillah Mog bái ókkolore dinottí dine de asé maredde onora fúnor. Ar de asé military councilor torfóttun de asé Mogor media ókkole beca beci ARSAr mujahid báindor de ar ARSAr báindor nam ókkol lodde dehá zar. Aijja de asé kessú Mogor mediattún zanaiyé de, zibá ARSA de ARSA asé, híba de asé Mondhú Businor asé de, ór mazé de asé zibá Mog bagi terrorist asé, Musolmanore de asé forob gorí ar kotol goijjé de, Musolmanore de asé 2024or mazé de asé amfam gura masum ókkolore de asé amfam bafe kotol goijjé. Hínor babote kessú Mogor mediattún hotá hoiyé de dehá zar. Hás gorí de asé alhamdulillah, hók de asé Mogor galottún oddó, kaferor galottún oddó bairor. Yar age de asé military táite de asé añárar zulum goijjíl, añárar koumore de asé beca beci genocide ókkol goijjíl military táite. Toi híin oddó de asé sára mettún incállah Allah zodi tarar kafer ókkolor zubanor mazé zodi hók hotá dhali dódde óile kafer ókkolor foijjonto hók hotá hoói aforibó incállah. Te hás gorí de asé zin Mogor media asé híine hoódde hondilla hán hoilé Mondhú Businor asé de ór mazé zibá ARSA, ARSA asé, ar doila borila Rohingya koumor party ókkol zin asé, Musolmanor party ókkol híin de asé beca beci Mog bagi ókkolore maredde dehá zar. De asé Mogor mediaye lekké de dehá zar, zin problem no hoói ar de asé zin Fuksaidor elakar mazé town ókkol asé, híinor mazé de asé VDF ókkolore beca beci hamla ókkol solaiye military torfóttun, military de asé VDF ókkolore beca beci maijje hén hoódde dehá zar. Hás gorí de asé Mogor media ókkole zanadde zin Fuksaidor elaka asé, híinor mazé de asé beca beci military torfóttun, beci military torfóttun de asé Mogor party ókkolore, Mog bagi ókkolore hamla goronor zoriya drone loiyaré, ar de asé boro boro tuf ókkol hamla goronor zoriya de asé beca beci Mog bagi ókkol, terrorist Mog bagi ókkol morer hén hér zanai de asé. Ar de asé zin Mondhú Businor asé de asé, híinor mazé de asé fottí ekkán din tará de asé zin ARSA, ARSA asé, híine de asé zin Mog bagi ókkol asé, híinore de asé marer hén hér Mogor torfóttun zanai de dehá zar. Te hás gorí de asé Mogor galar mazé dó Allah pake de asé hók hotá niyara de dehá zar. Incállah añárar zin Musolmanor mujahid ókkol asé, alhamdulillah, zin añárar mujahid báin asé, Arakanor mozlum Musolmanor torfóttun hodún party uthí diya, incállah añára acá gorí tará ettefak óiyaré nizor maa boinor bodola loibálla buli aró zendilla niki ham gorír, héndilla sár mettún ham gorí zadde óile ettefak óiyaré, incállah, biiznillah, hom thaimor mazé añárar dec, añárar Arakan, añárar átor mazé aái zaibói. Hás gorí de asé Bangladecor kemor mazé de asé Rohingya koum zin bocobac gorí de asé, héçe de asé hókkani ulamaye keram zin asé, híine de asé, alhamdulillah, beca beci dawotor mazé laimmi, jihador dawotor mazé, beca beci añárar koumore jihador dawot ókkol der, ar de asé murubbiye keram ókkolor zubanottú de asé endilla niyé de. Añárar koumottún de asé honó ham nái, añára de asé fura duniyare de asé beca beci bisar ókkol di, aij foijjonto kissú kissú maincé duniyar maincóre bisar ókkol dite asé, honódin honó halotor mazé añárar bisar de asé fura duniyar maincé honódin no goré. Añárattú zodi añárar bisar no gorí de óile, añárar bisar de asé añárattú gorá foribó, añárar decor mazé de asé añárattún jihad fi sabilillah gorí aré añárar decore azadi gorá foribó. Arakanor mazé zodi añárattún abbar zodi wafes za foré de óile hom thaimor mazé añárattún de asé huzin dóre Allar rastar mazé kurbani diya foribó. Zin de asé koumolla, zin de asé koumolla mujahidin ókkole ham gorédde asé Rohingya mozlum koumolla, híinore de asé añárattú sáñt diya foribó. Toi hás gorí de asé Bangladecor refugee kemor mazé de asé beca beci añárar báin de asé mastor ókkole, daktor ókkole, awam pablik báin de asé beca beci mehénnot mujaheda ókkol gorér Arakanor mazé de asé zin azadilla buli aré fura Rohingya zatilla buli aré ham gorédde. Híinore sáñt dibolla buli aró beca beci kucíc ókkol gorér. Alhamdulillah, añára bekkúne dua gorí, zin mujahid ókkol asé, híinore de asé, zin kemor mazé mastor, ulamaye keram ókkol, daktor ókkol, awam pablik báin ókkol asé, híinore de asé kucíc gorér de, añárar mazé Allaye onárar kucícore kobul gorók. Hás gorí de asé zin daktor, mastor, moloi ókkol, hafez ókkol de asé, mehénnot mujaheda ókkol gorér, koumolla báfi aró sinta gorí zar. Hás gorí de asé Allah pake onárar yaki bafor aró sámnettún de asé koumolla báfi buli añára acá gorí. Ar de asé Arakanor mazé zin mujahid ókkol asé, híinore de asé onora riyaza nila sobur goró, fura duniyar maincé de asé onora tarare himmot diba, tarare de asé bol diba, taralla de asé dua goriba buli añára acá gorí. Alhamdulillah, alhamdulillah, Arkanor mazé hono halotor mazé de asé lorai bon no óibo, lorai bondo no óibo, zin Mog bagi asé, zin de asé Mog bagi musolmanor ducmon asé, ar de asé zin musolmanore kotol goijjíl, militari ókkole fara fura dil, mosjid madrasa ókkol fura dil, hínor maf honodin no óibo, zetodin foijjonto añárar hók no fai, zetodin foijjonto añárar maa boinor bodola loi no fari, hetodin. Hén hiyar de asé añárar mujahidinor torfóttun de asé din bodin fura koumor muúntu de asé VDP ókkol, mesej ókkol de asé, toi hás gorí de asé fura koumore de asé fottí ekkán thaimor mazé, fottí ekkán halotor mazé, fottí ekkán boyanor mazé de asé dawot der, ARSAr dawotore onora kobul goró. Incállah, ettefak óiyore zodi báiye zodi ettefak óiyore zodi kucíc goró de óile, Arkanolla mehénnot goró de óile, biiznillah, añára hom thaimor mazé Arkanot zai fariyum. Toi hás gorí de asé añárar maa boin ókkol Allar waste zin Bangladecor refuji kempottún dhoilla bodhoilla decor mazé aibolla soódde asó onora, dalal ókkolor fadot foriyaré, ar de asé zoutok ókkol zoriya onora de aibolla dhoilla bodhoilla decot aibolla soódde asó. Hás gorí murubbi keram ókkolore, onorattún zodi morot fuain táke de óile zin zoutok loiyaré biya goró de asé onorar buzí dóre, hín de asé honodin cánti no óibo, hín de asé azab, buzó niya? Zin zoutok toutok asé, hín de asé bondo goró Allar waste. Ulamaye keram ókkole beca beci zoutok ókkol bondo goríbolla kucíc goró, ulamaye keram ókkolor hotáre manibolla kucíc goró. Ulamaye keram ókkolor hotá zodi mani faijjó de óile duniyait cánti faiba, akératot zaile cánti faiba. Toi hás gorí de asé zin Arkanor mazé kurbani der, añárar decolla buliyaré, añárar maa boinor bodola loibolla buliyaré, taralla buli Allar hañsé sob somoi onora fottí ekzone ze duror mazé asó, híntun de asé onora dua goriba mujahidin báindolla. Toi ar de asé zin mujahidin báindore de asé onora musaada goró de asó, dhoilla bodhoilla decottún báin, hínore de asé beca beci cúkuriya zanai. Onora faro de óile zin Arkanolla kucíc gorer, ARSAr freedom fighter asé, zin mujahid ókkole kucíc gorer nizor maa boinor bodola loibolla buliyaré, hínore de asé onora zin musaada ókkol gorer, zin modot ókkol gorer, Allar hañsé onoralla beca beci dua. Toi hás gorí de asé dilottú dua gorí onoralla, Allah pak onora beggúnore cántir sáte, kamiyabir sáte rakók. Zin kafer ókkol loiyaré Arkanor mazé zong ókkol goródde asé, lorai ókkol goródde asé, Allah pake tarare fottí ekkán cizottún de asé hefazot gorók, musibottún hefazot gorók. Ar de asé, iyanttún de asé, kessú kessú báin de asé, gail óiye, daktarhánar mazé asé, toi hás gorí de asé, Allah pake tarare zoldi zoldi susto gorí de fán, ar abar kafer ókkol loiyaré zaiyaré, wafes nizor decor mazé zaiyaré, nizor Arkanor mazé zaiyaré de asé, Arkanor mazé zin Mog ókkol asé, zin musolmanore fathá fathi goríyaré, hínsa goríyaré de asé, decottú niyalai de asé, hínor bodola loi fare fán. Allah pake añára fottí ekzonore Arkanor mazé zaiyaré jihad gorí faribálla kobul gorók. Ar de asé, añárar koumor mujahidin báindore dhoilla bodhoilla kessú báinde, obuz báinde gail de asé, zin báinde gail de, hínore de asé Allah pake hedayot nosib gorók. Ar de asé, añára acá gorí, dhoilla bodhoilla báinde de asé, añárar mujahid, ARSAr báindore gail de asé, hínore de asé gailore bondo gorók. Añí de asé, fottí ekkán hotár mazé hoi, eggúa báiyore de asé, eggúa báiye gail no diba. Honó uggúa maincóre zodi bálai gorí no faro de óile burai no goríba. Toi ARSAr báindore oinno partir báinde gail no diba, ARSAr báindore oinno partir báinde gail no diba. Hás gorí de asé, ek báiyore ek báiye zodi ettefak ói zodi añára Arkanor mazé zodi zong goittó lami faijjí de óile, incállah Allah pake añárare hom thaimor mazé kamiyabi goríbo. Añár hotá eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.